ሰላም፣ ከመይ ኣለኹም ክቡራት ተኸታተልቲ? ንሎማዓንቲ ኸኣ ውስጠ ዘ ዝበሃል ናይ ቋንቋ ኢንግሊሽ ሒዘልኩም መፂአ ኣለኹ። ናብኡ ከብለኩም እየ። ሰናይ ምክትታል። Idioms። Number 1, so far so good. So far so good, meaning everything is going well until now. ክሳብ ሕጂ ኩሉ ነገር ጽቡቕ እዩ ዘሎ፣ ጽቡቕ ይኸይድ ኣሎ። Everything is going well until now. ክሳብ ሕጂ ኩሉ ነገር ጽቡቕ ኣሎ። Examples: We started building our confidence last week. So far so good. ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ርእሰ ምትእምማን ጀሚርና። ክሳብ ሕጂ ኸኣ ጽቡቕ ይኸይድ ኣሎ። We started learning ትግርኛ and English 2 years ago. So far so good. Things are looking good. ኣብ ዝሓለፈ 2 ዓመት ቋንቋ ትግርኛ ኢንግሊሽ ምምሃር ጀሚርና። ክሳብ ሕጂ ጽቡቕ ይኸይድ ኣሎ። ነገራት ጽቡቕ ኣሎ። Number 2, it's never too late. It's never too late, meaning you can start anytime. Examples: It's never too late to learn English. It's never too late to follow your dream. It's never too late to follow this channel. It's never too late ማለት ናብ ቋንቋና ክንቅይሮ ከለና ሕጂ እውን ማይ ኣይሓለፎን ክንብል ንኽእል ኢና። Meaning ትርጉም you can start anytime፣ ኣብ ዝኾነ እዋን ክጅምር ትኽእል ኢኻ። Examples ኣብነታት: It's never too late to learn English. ቋንቋ ኢንግሊሽ ንምምሃር ሕጂ እውን ማይ ኣይሓለፎን። It's never too late to learn ትግርኛ። ቋንቋ ትግርኛ ንምምሃር ሕጂ እውን ማይ ኣይሓለፎን ክንብል ንኽእል ኢና። ከምኡ እውን it's never too late to follow your dream. ሕልምኻ ንምስዓብ ሕጂ እውን ማይ ኣይሓለፎን። Number 3, at all costs, meaning do something no matter how hard or expensive it is. Examples: We must protect our dignity at all costs. ዝኸፈልካ ከፊልካ ዋጋ ነቲ ነገራት ክትገብሮ ከም ዘለካ እዩ ዝሕብር ዘሎ። ብዘየገድስ ማዕረ ክንደይ ከቢድ ይኹን ክቡር ይኹን ብዘየገድስ ክትገብሮ ኣለካ። Examples: We must protect our dignity at all costs. ዝኸፈልና ከፊልና ክብርና ክንሕልዎ ኣለና። Number 4, better late than never, meaning it's better to do something late than not at all. Example: He finally arrived, better late than never. ካብ ሱቕ ምባል ሓደ ነገር ምግባር ይበልጽ። Meaning ትርጉም it's better to do something late than not at all. ካብ ዝኾነ ነገር ዘይምግባር ገለ ነገር ምግባር ይሓይሽ፣ ወላ ደንጊኻ ይኹን። Example ኣብነት: He finally arrived, better late than never. ኣብ መወዳእታ ንሱ መጺኡ። ካብ ሱቕ ምባል እንቋዕ መጸ ዝዓይነቱ እዩ ማለት እዩ። Number 5, practice makes perfect. Practice makes perfect, meaning if you practice, you will get better. Example: Don't give up, practice makes perfect. ምልምማድ ውሕልል ይገብር። ትርጉም እንተ ደኣ ተለማሚድካ ዝሓሽካ ክትከውን ትኽእል ኢኻ። Example ኣብነት: Don't give up, ኣይትተሓለል። ምልምማድ ውሕሉል ክገብረካ ይኽእል እዩ። Number 6, Rome wasn't built in a day, meaning important things take time. Example: Learning English takes time. Rome wasn't built in a day. Rome wasn't built in a day. ሮም ማለት ሮማ ማለት እዩ። ሮማ ኣብ ሓደ መዓልቲ ኣይተሃንጸትን። Meaning important things take time. ኣገደስቲ ነገራት ግዜ ይወስድ እዩ፣ ወይ ከዓ ጽቡቕ ነገራት ግዜ ይወስድ እዩ። Example: Learning English takes time. Rome wasn't built in a day. ቋንቋ እንግሊሽ ምምሃር ግዜ ይወስድ እዩ። ሮማ ኸዓ ብሓደ መዓልቲ ኣይተሃንጸትን። እዚ ማለት ቀስ ብቐስ ነገራት ክትበጽሖም ትኽእል ኢኻ ንምባል ዘምጽዎ እዩ። እዚኣ ኣብ ዝተፈላለየ ትሰምዑዋ ትኾኑ ኢኹም። "Rome wasn't built in a day" ክበሃል ኣነ ብዙሕ ግዜ ሰሚዐ ኣለኹ ኣብ ዝተፈላለየ። እዚ ከም ዝበልኩኹም እዩ። ነገራት ክትገብሮም እንተደሊኻ ኣብ ሓደ መዓልቲ ትውድኦም ማለት ኣይኮነን። ግዜ ይወስድ እዩ፣ ግዜ ይሓትት እዩ። ጽቡቕ ነገራት ከኣ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንብሎ ግዜ ይወስድ እዩ ከም ንብሎ ማለት እዩ። Number 7, break a leg. Break a leg, meaning good luck. Example, good luck on your exam. Break a leg. Break a leg ማለት ጽቡቕ ዕድል ማለት እዩ። Good luck. Number 8, piece of cake. It's a piece of cake, meaning very easy. Example, this homework is a piece of cake. A piece of cake ማለት ንሓደ ነገር ቀሊል ዝኾነ ነገር እንጥቀመሉ እዩ። ንኣብነት ሚኒን እንታይ ኣሎ? Very easy፣ ቀሊል ነገር፣ ንሓደ ቀሊል ነገር እንጥቀመሉ እዩ። Example፣ ኣብነት፣ this homework is a piece of cake. እቲ ዕዮ ገዛ፣ እቲ ዕዮ ቤት ኣዝዩ ቀሊል ነይሩ ንምባል ንጥቀመሉ። Number 9, under the weather, meaning feeling sick. Example, I am feeling under the weather today. Under the weather ክንብል ከለና ጽቡቕ እንተ ደኣ ዘይሃሊኻ፣ ተጸሊእካ እንተሃልዩ፣ I am not feeling well ክትብል ትኽእል ኢኻ። በቲ ሓዳይ ከኣ under the weather ትብል ማለት እዩ፣ ተጸሊእካ ኣሎ ማለት እዩ። Example, I am feeling under the weather today. ሎማዓንቲ ተጸሊእኒ ኣሎ ትብል ኣለኻ ማለት እዩ። Number 10, actions speak louder than words. ካብ ቃላት ንላዕሊ ተግባራት ዝያዳ ይዛረቡ። Meaning, what you do is more important than what you say. እቲ እትገብሮ ነገር እዩ ኣገዳሲ ልዕሊ ትዛረቦ። Number 11, don't judge a book by its cover. Don't judge a book by its cover. ንመጽሓፍ ብገበሩ ኣይትፍረዶ። Meaning፣ ትርጉም፣ don't judge something by how it looks. ብዝረኣኻዮ ጥራይ ስቕ ኢልካ ንዝኾነ ነገር ኣይትፍረድ። Number 12, this is my favorite idiom. No pain, no gain. ከይጸዓርካ መኽሰብ የለን። Meaning, you must work hard to succeed. ክትዕወት እንተኾንካ ግድን ክትሰርሕ ኣለካ። ክትዕወት እንተኾንካ ኣበርቲዕካ ክትሰርሕ ኣለካ። Keep working hard, you need effort to get result. No pain, no gain. ውጽኢት ክተምጽእ እንተኾንካ ኣበርቲዕካ ክትሰርሕ ኣለካ። ከይጸዓርካ መኽሰብ የለን። ከይረሃጽካ መኽሰብ የለን። Number 13, don't put all your eggs in one packet. Don't put all your eggs in one packet. ኩሉ እንቋቑሖኻ ኣብ ሓደ ዘንቢል ኣይተእትዎ። እዚ ማለት ኩሉ ሓሳብካ ኣብ ሓደ ነገር ኣይተዋፍሮ። ገንዘብካ እውን ኣብ ሓደ ጥራይ ወፍሪ ኣይተዋፍሮ። ንኣብነት፣ ኩሉ እንቋቑሖኻ ሒዝካዮ ናብ ዕዳጋ እንተ ደኣ ትወርድ ሃሊኻ፣ ኣጋጣሚ እንተ ደኣ ዝኾነ ተዓንቂፍካ ወዲቅካ፣ ኩለን እተን እንቋቑሖ ይስበራ እሞ፣ ወላ ሓንቲ ክትከስብ ኣይትኽእልን ኢኻ። እዚ ማለት፣ ኩሉ ዘለካ ገንዘብ ኣብ ሓደ ቦታ ኢንቨስት ኣይትግበሮ፣ ወፍሪ ኣይተዋፍሮ ማለት እዩ። Meaning, don't risk everything on one plan. ኣብ ሓደ መደብ ኩሉ ነገር ኣይትግበሮ። Example, invest in many things, don't put all your eggs in one packet. ኣብ ዝተፈላለየ ነገራት ወፍሪ ግበር። ኩሉ እንቋቑሖኻ ኣብ ሓደ ዘንቢል ኣይተእትዎ። Number 14, don't cry over spilt milk. Don't cry over spilt milk. Meaning, don't be sad about something you can't change. Example, it's okay, don't cry over spilt milk. እዚ ማለት ኣብ ዝተደፍአ ጸባ ኣይትብከ፣ ክትሓፍሶ ስለ ዘይትኽእል ዝተደፍአ ተደፊኡ ወላ ሓንቲ ክትገብሮ ኣይትኽእልን ኢኻ ንምባል እዩ። Meaning, don't be sad about something you can't change. ንኽትቅይሮ ዘይትኽእል ብዙሕ ኣብኡ ኣይትሕዘን፣ ግዜኻ ኣይተጥፍእ። Example, it's okay, don't cry over spilt milk. ንሓደ ሰብ ንኣብነት ጸባ ተደፊእዎ እንድሕር ደኣ ርኢኻ፣ ኣብኡ እንድሕር ደኣ ዝበኪ ሃልዩ፣ it's okay, don't cry over spilt milk. ኣጆኻ ማለት ክትሓፍሶ ስለ ዘይትኽእል ገዲፍካዮ ኺድ ትብሎ ማለት እዩ። ንሎማዓንቲ ሒዘልኩም ዝመጻኹ መደብ እዚ ክትሰምዑ ዝጸናሕኩም እዩ ነይሩ። መብዛሕትኹም ኣብዚ ትከታተሉኒ ሳብስክራይብ ከይገበርኩም ኢኹም ትከታተሉ ዘለኹም። ሳብስክራይብ እንድሕር ጌርኩም ንዓይ ኣዝዩ ሓጋዚ እዩ። ላይክ ግበሩ፣ ሳብስክራይብ ግበሩ። ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ መደብ ክሳብ ንራኸብ ሰላም።